Молодец, yaqshı eken. Sút. E? Ne bul? Ájiniyaz. Kim Ájiniyaz? Pegas. Ájiniyaz Pegas pa? Awa. E, sol? Звонок etip atır. Серьёзно bolıp sóylesse, bildirme ulıwma. Baba. Kimseń? Ájiniyaz. Toyım. Qashan? 12-noyabr. E, ne boldı, Abbas? Ájiniyazdıń toyı. Qashan? 12-noyabr. Soǵan? Men masqara etkenmen. Dem jetispey atır. E, ne boldı, Abbas? Awa jetispey atır. Abbas, ne boldı? Abbas! Abbas, Abbas. Tús kórip atırsań ba? Tús kórdim ba? Qanday tús kórdiń? Bilmeymen, Ájiniyaz ba, Danik pa, birewler júripti, короче, Ájiniyazdıń toyı bolajaq pa? Ájiniyaz, Ájiniyaz soray joq pa? 12-sinde toyım bar emeń. Adam túsine kirip. Kirmey qala ma dep qorqamın, kirmey qala ma dep qorqamın.